An schéine gudden Bonjour, hei wäre mer erëm bei engem neien Matt's Play. Gëtt Iech natierlech presentéiert vu mir, Ärem Matt, an vun aacs.lu, All About Computer Solutions. An och mol op menger Facebook-Säit laanscht kucken, dat ass ëmmer gutt. Also, wat mir elo maachen, mir ginn elo mol nach Sup, soe mer, soe mer elo, Déngen huelen. En. Ee Bonusobjekt. Dat bekommt noch en Apothekengutschein. Schnüffel, Schnüffel. Okay. Setzen. Machen wir dat dann. Darf ich was bringen? Das ist ganz wichtig. Da holt das Tagesgericht. Gut. Kascht kascht 70 Gill, ass am Ufank vläicht relativ vill, mee wann der Äech bëssen dru gitt, bëssen grindet a bëssen jo bëssen levelt, da geet dat. Dann hutt der dat och fix zesummen. Dann gëtt dat natierlech giess. Umm, dat war ok gewiess, war ok gewiess, gewiescht, sou. Gutt, op, da kritt der een Gutschein. Dat ass en Schlüsselobjekt. Dann weisen ech iech elo mol. Objekte, Apothekengutschein. Reng theoretescherweis giff dat jo do schonn duergoen, mee wat mir elo nach maachen, ech weisen iech elo mol direkt. Heen kann eis nach eppes ginn. Ja, ja, aha, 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 okay, okay, okay. Ja, ähm, hien hätt gären äh, een Drink an ja, ich kann ja net, äh, kannst Gell, an äh, wat ze verkafen, bla bla, a so weiter. Da gesitt der jo lo do, ich tu's. Dat maache mer net ëmsoss. Dat heiten zum Beispill, dat fannt Der, ech hat mol deemools, ganz am Ufank hat ech mol esou ee Guide an do stung dat net dran. Et sti vill Saache, et si vill Saache wou esou net dra stinn. Awer vue que dass ech awer mech an der Zäit bësse méi interesséiert hunn a bëssen nogekuckt hunn, ass dat jo relativ interessant gewiescht an hunn fonnt. Also, mir huelen do een Abführmittel, ganz wichteg. An dowéinst si verschidde Saachen, wou ech erausfonnt hunn. Verschidde Saachen hunn ech och natierlech missen im Internet iergend eng Kéier nokucken. Dat ass awer net schlëmm. So. Zwei. Hm, schön Zimmer, dat wär et, ja. Gutt, gi mer ran. Dann gi mer mol eng Ronn knacken. Schlofen. Upp. Bleiben. A just dann kënnt der dat dote benotzen. Jo, Dir kaaft Äech den deieren, da kritt der nämlech e relativ gudden. Drink. Dann natierlech ass um alles gerestet. Also da war ech lo mol. Dann hutt der lo. Okay. Nach ëmmer d'Abführmittel. Nei. Lol. Ja, bah, d'Abführmittel ass jo lo geännert ginn dann. Gutt, da geet der lo bei hien hei erëm zeréck. Dann geht er hei äh, kommt her. Das ist nicht immer so einfach. Ich habe es. Okay, da gëtt hie mir eppes. An Diamantenes Diadem. Nice. Ech huelen ëmmer de Maximum, well... Äh, ja, jo, passt. Ech hat nämlech eng Kéier... Ech mengen, wou ech d'lescht gezockt hat, ass Darius geholl ginn. Hm. An ech wëll gär, dass ech geholl ginn. Wat? Upp. Machen wir hier. Medizin. Danke. Sexy Parfüm hunn ech krut elo doduerch. An hie kann, hat déi do ass gutt, déi do säin. Gesäis, an da kann hien och lo op d'Toilette goen. Also. Dat heescht, hätt mer jo scho lo relativ vill zesummen. Ginn mer lo mol duerch, wat, wat hu mer da lo alles? Ech weess, dat nervt Äech lo, mee also. Mir hunn e Kleed, mir hunn eng Paréck, mir hunn een Diadem fir op de Kapp, mir hunn ee sexy Parfüm. Wat feelt da nach fir eng Tra. Fir eng Chimie, äh, fir, ähm, fir sech ze verkleeden als Framënsch. Hm. Moment, kucke mer mol. Hm. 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 Hm, wat just méi mol, vläicht huet hien eppes fir eis. Uh. Oh. Ech weess, dat nervt Äech, mee ech weisen Äech se. Schlüsselobjekt. Mhm. Also, a wat kënne mer domadder maachen? Hien hat jo ganz am Ufank gesot, ah, just fir Matglieder, bla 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 bla. Jo, hatt ass net grad frou doriwwer. Ja. A jiffwereen, deen elo wahrscheinlech net grad esou al ass, weess wahrscheinlech net, wat dat heiten ass, mee. Lauschtert d'Musek. Also, up. Also. Ja, muss man das, können wir soit dat ënnescht hei huelen oder dat iewescht. Huel dat iewescht hei. Do krut der dann, äh, ja, eng, ja, eng Sequenz bei der ënneren, déi fannen ech bëssen, ähm, wéi gesot, dir kënnt och déi ënnescht hunn, da kritt der en, äh, en aneren äh, Géigenstand. Erklären ech iech och, wat, wat, wat dann dofir giff ginn. Mee ech huelen liewer dat heiten. Seht der. Hm, du, was machst du hier? Ja. Oh nee. Schnell, schnell. Was? Nee. Oh, au. Dat deet wéi. Au, au, au. Nee, nee, nee. Au, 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 au. Au, au. Nee, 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 nee. Hm. Nein, nein. Hä? Dauert zu lange und ist noch so kurz. Oh, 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 oh. Jo, ech hunn Äech lo déi, ähm, och en plus déi, ähm, déi jugendfrei äh, Déngen hunn ech Äech och lo nach ginn en plus. Also. Also, Unterwäsche. Hm? Unterwäsche? Ja. Äh. Also, Tasse. Parfümierte Unterwäsche. Gell? Dat ass dann the right thing. Wann der lo ënne gaange wäert, dann hätt der ganz einfach ähm, een äh, Bikini-Slip krut. Wow, cool. Also, an hei gesitt der jo, geet jo, et muss jo ëmmer alles duerchkucken, gitt einfach mol hei bei hatt hei. Dann, hm, Frau fir klein. Da geet och deementsprechend lo geschminkt. Sidd der? Sidd der geschminkt an dann hutt der d'Honigbienen lo och da gemaach. Gutt, an hei sinn och nach anerer an ech mengen do kënne mer herno am Spill, spéidere Spillverlaf kënne mer do nach verschidde Saachen gesinn, wann ech richteg erënneren. Ich denke bitte alle persönliche Objekte. Jo, a wat mir elo maachen, mir huelen eis léift Aris erëm an dann geet dat schon. Äh, wou war et? Hei, ah nee. Nee, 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 nee. Nee, wou war et? Ech hu mech bësse verhaspelt a verrannt, a verrannt, a verrannt. Hei geet et dran. Gesitt der. An elo kënne mer eis aneschters undoen. An dann hu mer elo wierklech elo alles un, wat mer brauchen eigentlech. Mhm. Cool, cool. Wéi gesot, wann der déi, déi Saachen do huelt, ass ëmmer gutt. Soss hutt der herno bei de Schlësselobjekten eben verschidden oppen Punkten. An d'Ge, ech weess net, d'Gefor, dass een anere geholl gëtt, ass vläicht eventuell e bësse méi kleng. Dowéinst. Normalerweis brauch ech just Perruque an Kleed. Alles wat ech lo geholl hunn ass Supplé wierklech nëmme Supplément gewiescht. An hatt natierlech wëllt sech och nach e Kleed huelen. Ech zéi mech un. Ah ja, dat do ass dat Beschte. Nicht gucken, awer selwer rakucken an hei an do. Jo, an dann hätte mer dat och da lo mol gemaach. An dann wësst der wat jo lo kënnt. Späicheren ech erëm of hei. Tick, tick. Speichern. An da giff ech soen, da war et dat och da rëm fir dës Kéier. Dann ähm, als meng Videoen vu mir nach gewënscht, äh, have a nice day a vergiesst meng Facebook-Säit net.